ba minto babo machoge na bobazi morambu ya mole. Mbuya mole naende. Bona abantu ba minto. Igonta geteko bakwanera kurwa senkoro yane. Tigamba sabege ntekemo. Kamora anje kiraiga nko batebinde naende no ninje narorire pibu na motakete. Ono bali morasu kama egakego mokaranse tukwane. Naende aya abantu ba minto wono totegererane abantu ba minto monyi wete onyo montorange nayo gukwana matebi monga chitaika isano igamba tebi egento abantu ba minto litangani kabisa abamura mutali gutigana litorarana abantu bali magali sukama egake na bali guratika barwa aba aya abantu ba minto igonale ko basabaiga litangani kabisa montegerere kamuranje naende mbuya mono sana sama skania yimoro kiri litangani abantu ba minto igonacha iga mwaka pole ase familia yo mwaka mwalimu minto Jeremanya ngara ese ke Gusii korengana buna abana baye barabagisangi bane n'abasani bane umwaka oyo sirete ntata omoise koyo oyo monene oyo Dr. Florence no musani bwo murugione naende tu amanyane nera matuka mange naende esa sogete umwaka oye Professor Ruben Marwanga is one of my closest friends tuabere nera matuka mange no ine university walgo so mikomo tuabera matuka mange ige family yeye gona chagali tangani asengencho yobwanchani tobwate nabarabuo kirakora anje togotegerere igo asengenje yo abantu ba minto gotwacha gago teba pole ase family yo mwalimu Nyangara naende nyasao ito abalemie mwabeire bono muna intwe twensi abayiboli baito baralire engakie bono nyasato irili bagatole moyo bali togokina omonene nyasato lende togende chimbalatero cy'omwaka minto egeko garabunare gosomia abantu baye nende murarende tomochioye nende mwamurochega endu uyane Ruben igo nacha kote pole no mongino na abana bamino naende abasani bali bane na inchi abane no embali tokora siasa koma mbako manyeta asenge tole amonaye omoishimiwa Kalonzo Musyoka omoishimiwa Rigathi Gachagua bante bingwa tebi pole no moishimiwa Eugene Wamalwa no twalenga na barabo igoronya gitari korora abantu bali ba umiyariria maandamano bonzio bante betingo tebi pole ekiara nambako manyete no toko banaye butambe naye nabana batebetinga nangocha asengencho yamangana ayo mwaka minto egento gya kabere abantu ba minto abana ba minto muri gaiga mwenzi barabarai gonta geteko batebye gendekemo ntoche tonyora libaga uchiga babusio tokwana yande lakini abantu ba minto ba Gusii lero nanyorera libaga litangani ko bakwanera koruna chite gaiga chitalikibero mutingo nane obuntingo katano lina cha gaiga nka mon tegerembe tebinye kwanere abantu ba minto ba Gusii igomba nchete ngana linde lyonzi litanyare kweresa bunamba ncheta ba Gusii ba minto nainde ganko ba kirambu ya mono asengenje obwanchani bwaino na masaba ino abaka bale gaiga mugaka oyo pastor Muronya
Nabarandi abange babeire bagotosabera. Estogo etoro bokonde mindu twabere tokonyora. Iganko bakera mbuya mono. Abarandi abonsi bali ngana bali speech kanisa. Togendere gusabera ensi eito na ndo tusabere gesakukiete kiagara muna muroche ensi eito mbobere. Gusaba no tali boygo. Ensi eito mbobere. Kabere. Abantu baminto. Twaikire bone ngaki enkongu. Mwaro chamangana bete muisonde gaiga. Ekere bintu biko bengenje kabireria. Abana baito bago itu chingoma. Neinde abantu bali babwate chinguru chobo gambi gotogambera. Bamenya batebanga n'abantu begesa kweke mabajete. Bakaje koreta mangana iga. Baminto gakinwa abantu baminto moroje ngambu yatole bunense. Moroje ngamana yense mbu yako gendera. Yaikire ngaki bono. Boikatwe bange twensi no nyini ntu abanyene. Tochakoligere nga kitojo gokora kwagache ense yaitonya kanyagorore kiagara mbobere. Neinde mbaliere iraiga muntu abese kubatebigendo kende. Esabali bono twachakire esabali gotwe bangete. Ne esabali nkogenda tole paka toikorore nyombe ime. Moma ete intuku na tora ba Gusii mangana ngonto tago toakera matitiri ekekogera koikatogende. Gusaba no tali boigo. Nebere igo kiagara Gusii aba Gusii na intwe Nyasaye gato sesenetie agatotonga agatobeka iga. Lakini tatotongeti atobeke toba abantu bagesona ngabantu bande bakogamba ntutobereke sona. Yani ntura abantu bagesona tole. Ntoko babantu bagesona. Nonye na barayi bali baito. Bale gaiga. I am appealing to my brothers and sisters, all of us who are in leadership, in one way or the other. Sasa imefika wakati sisi wote tujipange na tusikize hawa wananchi. Because ukiwa hapa today, hata ukiwa hapa leo, even if you are mentally deranged, si unaona vile hawa wananchi wanataka? Motebeti kuna motagete. Sasa mmesema wazi vile mnataka na mnataka tuende namna gani? Awe viongozi wenu wamekuja hapa, waheshimiwa wa MCS wa wards wote wamezungumza hapa, wamesema vile mnataka tuende. Na mimi nataka kuhakikishia hivi ndugu zangu na dada. Hapo mnataka tuende, tutaenda na mimi niko mbele. Na mlinipea ruhusa wakati ule nilikuwa hapa Mei nizungumze na wengine. Sasa ninazungumza na wengine. Ninazungumza na Mheshimiwa Kalonzo, nazungumza na Rigathi Gachagua, nazungumza na Martha Karua, nazungumza na Eugene Wamalwa, na ninapiga round hapa. Ose nchi sane toso yarege ntokelime. Kosa wana tali boygo. Igo bona abantu baminto esabali nkogenda tole. Ntara akora. Kiero mwelio engo chokoleta anda bana baminto abara onda bakwani ondelimo. Abantu baminto montegererega. Abana abaminto mura mwezi murezo burayi. Indu twenzi pia bagusibu na tole igegesa kwekemo. Na abasoro ire buna butambe nko batebi. Tafadhali tobe yamo na ende tomenye no bongaini. Ekiagara muna moroche ense yakirwo moroka koso bono tali boygo. To waisa ko gende esa abantu bande bakorwa. Ayora abantu bande bakosokure nyombe ko ya na ino ko gende ujime. Abantu baminto tomenye no bongaini koso bono tali boygo. Toteba ni muna toko genda tubwatane ngora nende ntobasa ko ironde kiara tosikane buya nende tigamba tebi. Ndeba ngantu bwate birengere bya agati ya itondu tweka nabo to kwana to igwane ikera abana abonzi baminto twenzi n'abantu abamotole tindage tinche ocha kwatanekana nonde bwenzi no ena abana baminto nende nimanyite buna muigwete gore uyo mwana uyo minto legaiga oyo no mwana nto kwane na nende no muntu omuyare nabo to ko igwana nto mwayebereri kosa ona tali boigo gantagete na gocha goikenjere iyo goikato tomorokia masikani nere uno mochumbe na ndito kwanira bara ngora na masikani ekiaro maete abagusi ntota itokoreka mune tole nyombembe toko na kuoma omana gotota getoreka mune gesa gukete nene amo enyo toko twala mechande ndi onzi katia ito twakwanira na ntutweka ngora na inde ntobwata bagaka gaiga bago tokayana na bara ibande bagaka bano balega ba muronya onyege ntokeroro na boto kwana amo na barai batokanya igo elino turuoro togende gojibustore gentekemo engakie kubwanga kiende yonsi abagusiba minto montegerera iga na inde mbatebiga
enerenga kitobwene takoba amo kubwanga kiende yonse bogima bwaito tobe amo naende tubwatane kabisa naende twanchane naende nyomba tiyo nonyene yamo nonyene family nonyense ino eso taliko nyoro monto nimo kwamerani usonde mwaro mana itukolimo eite wene tukone ngentu kyububisa nabo tokwagachana kerenga kiene yo kwagachana kobeka namo tosuke bosyo elinda abantu mbazo chigotwatana na tosinyiko gende stoko genda twegwananire eliyo mweli nkolerega imerobeli nerega twachagete ya magendero tukarue serikali twakange yene ko genderere yene abekwa metabu mwaka muronya chikanisa chire twachagete igona achete kolikie gazi kere gazi kiara terende naenda abachaka kondukunya kabwanji tiangende yamba tigere kiole ne kigale baminyoko nkagenda kolikie gazi bono mwako oli ogaika na eno mugachaka ngano irana gocha na endo rusie sati osoyegeti ngachanga baboriri bagatale mbi mei ngoira ndande nkani abantu bali mbayirire bintu byabongirane gocha mugantebie bono ndagenda nkabali irube kabate bona irane gocha ngangene nduzi no ene gotie tochakane Usema natali boigo na umota geteigo tochakane na barabu basi na umota geteigo basi momanyete botambenga togo chakane ke togo chakana na barumba role ngabo husina abantu bakuri bukimo bo olisi mchezo hapa ono omoerio abara iba minto mora ndoitumera neto kwane tobange merobeli aseitoga n'abana ba minto abali mara soborai mwensi pi bali mojolire intu yotoko basika naende abantu ba minto totwara masikani ese intu tuweka abanyene monto na abo na tware gente kyao na botowe kaseke tumukwanire ditowa isa koramana na kani na abantu ngana no mumuro oli ominto oli oirobo minister ditoko mo tuste como charangi ustuste como rama iga bali bali nere mba como sika yotoko ekari na masikani ni ntoma ide na tokora ekiani ntoma angete sabali na toko genda kesini ntoma ide sabali stoko genda ekero bangete sabali bintu byao ngonya kumanyore ngonya kumara kurumoina igo bangete sabali naenda abantu ba minto inuto mbugati buna tole iga toka ende sabali pakanya sato ikyo wono ntagete abamurambale na chaga litanga karatiga abamurambala moigwete kara kirango abana abageni ba Rusiko ntagete ko bakwane geswali ekiana abageni ba Rusiko huyu ni rafiki yetu amekuja kutoka Embu Ruben huyu wanakaa pale Nairobi karibu na Profesa Maruanga anaitwa Bwana Ndwiga ni mfanye biashara na rafiki yetu mkubwa ameletea sisi salamu kutoka Embu mmekubali na amekuja kusema pole asante sana huyu ni rafiki yangu mkubwa sana ndiye alikuja hapa na ndege anafanya biashara Mombasa anaitwa George ameleta pole kutoka watu wa Nairobi na ameleta pole kutoka kwa mahali Profesa Maruanga anakaa estate ile mahali Profesa Maruanga anakaa huyu ndio mwenyekiti wao wa nyumbani kule Nairobi mahali profesa anakaa ameleta salamu hapa asante huyu bwana Mbuki pia ni mtu wa biashara tunafanya kazi na yeye pale na biashara Nairobi tumeshirikiana pamoja hawa ndio wale mliona walikuja hapa na ndege na ni marafiki zetu amekuja pia kuambia Profesa Maruanga na Dr. Florence pole sana haya I want wangwana before I ask them please kuja mfanye salute sasa unajua mlikuja mkaribu mkutano wacha tu haya huyu ni Bridget mnajua Bridget Ombati mummanyeti no mwana oga mummanyete buya kabisa haya tiango bwadeli kondo mbawa zakobea machoge ba minto pole igona chichega igesengenjo yo mogako yo okoroku nyangara omogako yo gona introduce tukuno mogako okoroku ogali omwesimiwo oralire no mogako orengo musani one mono igona chichaga igana na ko by president yaito the 6th okoroku president Okengo Matiangi ngoteba uwi mwateba one time abangina uwi
Ui.